Детям будет интересно. Если кто-то обратится к нам, мы с Нерой Ханум постараемся, чтобы этот проект был очень интересным и детям, и взрослым. Eñ yahşısılarnı seçermiz, qısmet etse, em biz Elvira hanumnen yardım etermiz bu masalçıqlarnı canlandırmağa. Люблю процесс сборки куклы. Как я говорю, голова-ноги, бездыханное, безголовое тело начинает оживать. Я всегда оформляю лицо в конце. Почему? Потому что когда куклу оденешь, когда куклу сошьешь, соберешь, тогда сразу виден ее характер. Бывает игривая, бывает серьезная. То есть что получится, даже я сама не знаю. Meraqlı masal Dilâver Settarov yazdı. Öyle em a bizim vazife edi bunı sanalaştırmağa, endi özü de yardım etti, bizge etot aktörlıqnı dersni berdi, kuklalarnı yaptırdıq, kuklalarnı kiyindirdik, em balaçıqlar rollerini ögrendiler ana tilinde, öyle pek yahşı masal yaptıq.